No, missä leijatsit rääki? Voitat sillä tavalla. Missä velvoittaksit? Hot wheelsi muna, no see on ju ainult. Jaa. Kas sa oled veel midagi ägedat näinud siin? Seda on siin vanaema Kaisa juures sai. Ahaa, vanaema Kaisa juures? Jah. Okei. Kellel oli palju muud. Nii, no vaatame, mis siin veel head on. Laps, näe muumikommid! Kus sa muumit näinud oled? Laibad. Jah. Nii. Näed, siin üleval pool on veel komme ju. Oota, kui palju. Võtame. Ei, võta. Vaata, kui ilusad kirjud kommid. Tahaksid siukest pakki võtta. Ei, ma ei mõelnud päriselt. Ma tegin nalja. Kuule, sa said valijade lissi juba? Kuu pakki kommis. Tahan. Ütleb Hedon, kellel on käes juba muna, korvis on delishi, krõpsu. Mis järgmiseks? Seda kõiki. Kui sul oleks 1 000 000 eurot, kas sa ostaksid kõik ära siit või? Ja alagritsa komme? Ei, ma ei söö. Tegelikult ma ei söö ka. Vaata, mis kommid. Kelle lemmikommid need on? Enne, taas teiega midagi ostu nendest kummidest. Enne, et ma tahan kõik. Oi, näe! Vaata, mis siin üleval on, vaata! Mis need on? Tõkida, kui ma tahan kõik. Jaa, komme! Ühe väikse tiktaki. Ei, näe, nii pea kui sina siia tuled, on kohe jama majas. Siis ma ise tahaks osta selle endale. Ei. Mina ise tahaksin osta endale kindel muna otvis. Nüüd tee sellele kindlaks, nii et... Võiks vahvleid teha sellega ju. Ei. Kaunist, et saaks mingit väga fänsi ja... Enne